Dab hauj sam noj neeg. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau hnub no kuv yuav muab ib daim hauj sam mus ua dab no na. Nyob rau ntawm lawv daim clip video 3D ntawm no yuav coj los spoil rau saum no rau peb sawv daws ho tau mloog. Lawv muaj ib co hauj sam, lawv peb tug hauj sam no, lub sij hawm ntawd mas lawv yuav mus rau puag tom ib lub qhov tsua. Muaj ib lub qhov tsua tod mas muaj ib co pov haum nyob rau tod. Ces cov hauj sam no lawv yuav mus rau tod tso. Tus yawm txiv hauj sam uas ntawm lawv peb tug no tus ua tij ntawd npaj siab yuav mus muab kom tau cov pov haum nyob rau tod, thiab lawv yuav mus zaum quav tes quav taw teev khawv koob rau tod. Tiam sis qhov chaw tod kuj yog tuaj deb, yog li ntawd lawv peb tug no kuj tuaj tsis tau txog, tuaj mus txog rau ib nrab ke xwb. Ces kuj tuaj mus txog rau ntawm ib tug ntug dej. Lawv kuj hais tias, zoo li no peb twb tuaj txog ntug dej lawm ces hmo no ces peb so rau ntawm ntug dej no tso, kaj ntug tag kis tso peb mam mus, vim hais tias qhov no rau tod los yeej tseem deb deb heev. Nyob rau hmo ntawd lawv peb tug hauj sam no lawv thiaj los mus rauv taws thiaj los mus nyob rau ntawd. Tiam sis thaum tsaus ntuj ntawd ua cas zoo nkaus li hnov dab tsi nrov kig kuag kig kuag. Thaum no muaj ib tug hluas hauj sam thiaj li nqa lub teeb tsom coj los tsom seb yog dab tsi pheej nrov li ntawd. Tsom lub teeb tsom mus tsom mus tsom los, pom ib tug yawm txiv hauj sam hnav ib ce ris tsho dub nciab tuaj nyob rau ntawd ze ze ntawm lawv. Thaum no yawg hluas no pom dheev, yawg hluas no kuj tau ceeb thiab, kuj tias, Ub, yawm txiv, cas tsaus ntuj tsaus teb nti no es koj tseem tuaj txog rau qhov no, yog koj mus dab tsi los? Tus yawm txiv laus hauj sam no thiaj tias, Ub, twb yog kuv hnov hais tias ntawm no mus rau tod muaj ib lub qhov tsua mas muaj ib co pov haum nyob rau tod. Tsis tas li ntawd los txhua niaj txhua xyoo yeej muaj hauj sam yuav tuaj mus nyob rau tod no mas, kuv thiaj li tuaj ib leeg rau tod. Qhov no rau tod ho deb. Lawv cov hauj sam uas peb tug no kuj hais tias, Ub, yog li ntawd kuj yog ib qho zoo, tiam sis nov rau tod mas tseem deb heev, tsis paub tias yuav mus tsawg hnub thiaj li txog. Txawm hais li no rau tus yawm txiv hauj sam hnav cev ris tsho dub no, tus yawm txiv laus no kuj hais tias, Ua li ntawd, yog li no ces nws yuav nrog lawv mus thiab, lawv peb leeg lawm ces nws nrog lawv mus thiaj tau luag. Nyob rau hmo ntawd lawv pw kuj muaj dab tsi los mus quaj thiab los mus phov ua vig ua voog nyob rau sab nraud. Thaum no tsis paub hais tias yog dab tsi li, tib pliag xwb ua ciav hnov suab npua quaj cuag nkaus li uas muaj dab tsi tom. Cov hauj sam sawv daws yeej hnov tag, tiam sis mas sawv daws yeej paub hais tias no mas yuav tsum tsis yog dab tsi lawm, yuav tsum yog muaj lwm yam phem. Ces lawv sawv daws puav leej nyob rau hauv lawv lub kaus uas khwb lawv. Kaj ntug rov rau tag kis, ob tug hluas hauj sam thiaj li tau mus rau ntawm ntug dej. Thaum nkawd mus txog rau ntawm ntug dej ua ciav pom tus npua tuag rau ntawd, tiam sis cov plab hnyuv raug muab noj tag. Ua rau ob tug hauj sam hluas no kuj ntshai kawg, thiaj rov qab los tham qhia rau tus ua tij hais tias, Ub, wb mus txog nram ntug dej nrad mas ntshe yog dab tsi lauj, muaj ib tug npua nyob rau nrad mas plab hnyuv mas raug noj tas li lawm, mas ntshe yuav tsum muaj dab nyob rau ntawm no xwb. Tus yawm hauj sam laus tias, Tsis muaj teeb meem dab tsi, tej no yeej tsis muaj li, yog tsiaj sib tog es tsiaj noj tsiaj li ntawd xwb. Tiam sis ib tug hluas kuj tau hais tias, Tsis yog, zoo li no mas yuav tsum yog dab xwb, vim kuv nyob rau tom peb zej peb zos tod kuv yeej pom zoo li ntawd lawm. Cov zoo li no es muab plab hnyuv tho noj tag no mas yuav tsum yog cov dab noj neeg. Tus yawm hauj sam no kuj tsis ntseeg. Ces nyob rau hmo ntawd muaj ib tug hluas ntawd pheej mob plab, lawv ho tsis tau mus. Lawv tias yog li ntawd ces cia lawv pw ib hmos ntxiv tso, tag kis saib yawg hluas plab zoo lawv mam mus. Hmo ntawd ua cas yawg tseem mob mob plab, twb yuav txog ib tag hmo mob plab dhau lawm ces nyob tsis tau rau hauv lub kaus ntawd lawm, yuav tsum tau tawm tuaj plob sab xwb. Thaum tus hauj sam hluas no nqa lub teeb tsom tuaj, tsom mus tsom los, ua cas hnov dab tsi zoo nkaus li uas noj dab tsi cua pob txha thiab nqus ntshav kij kij nkawj nkawj nplig nplig npluj npluj rau nrad. Tus yawm hauj sam hluas no thiaj li muab lub teeb tsom ua tib zoo tsom mus rau nrad no, ua ciav pom ib tug zoo nkaus li yog hauj sam, tiam sis mas tus ntawd tig nraub qaum rau nws xwb. Yawm no thiaj li tau hais tias, Koj yog leej twg? Koj tseem tuaj ua dab tsi rau no? Ua cas tus dab uas hauj sam tseem tab tom muab tau ib tug qaib qus coj los noj. Thaum no ces yawg nthe li ntawd ces tus yawm hauj sam ntshai ces tus yawm hauj sam uas noj qaib ntawd txawm cia li khiav lawm lauj. Ua rau yawg hluas no mas ntshai tsis ntshai lauj, khiav rov qab los mus dhia los mus txog tom no los mus hais rau ib tug phooj ywg tias, Ub, kuv pom dab noj neeg nyob tod, kuv pom dab noj neeg rau tod, koj nrog kuv wb mus saib. Tus yawm hluas no hais tias, Tsis muaj dab tsi, tej zaum ntshe koj qhov muag txaij xwb. Kuv pom tiag tiag li hos, dab noj neeg nyob tod tiag. Nws yog ib tug, tus dab noj neeg kuv pom ntawd mas tsis yog leej twg, tus dab kuv pom ntawd mas, tus ntawd mas yog ib tug dab hauj sam. Thaum no ces ob tug hluas thiaj tawm tuaj xyuas seb puas yog tus yawm txiv uas lawv tuaj ntsib tau ib tog kev tod. Ua cas nkawd ob tug hluas ntawd tuaj txog, ntsia no tus yawm txiv ntawd tsis nyob rau hauv nws lub kaus uas nws tuaj mus nthuav pw rau hauv lawm lauj. Ob niag hluas no kuj ntshai tias, Ab, zoo zoo li no mas tej zaum ntshe yog tus yawm txiv uas tuaj mus caum lawv ntag, ntshe lawv peb tug no tsis yog dab tab sis mas ntshe tus yawm txiv no yog dab ntag. Ces ib tug hais tias, Kuv kuj tsis paub, vim hais tias tsis tau pom meej tseeb kiag thiab mas yog li ntawd tsis paub tias puas yog los tsis yog. Thiab tag kis mas ua tib zoo xyuas na. Thaum no ces nkawd kuj ntshai lauj. Ab, yog hais tias tus yawm txiv no yog ib tug dab tiag mas, yog nws tseem nrog peb mus thiab ces ntshe peb peb tug no ntshe yuav tuag kom tas rau nws tes xwb lauj, yuav ua li cas lauj? Cia tag kis tso mas mus nrog tus ua tij ntawd tham seb tus ua tij yuav hais li cas. Tag kis sawv ntxov ob tug no thiaj li mus nrog tus yawm hauj sam uas yog tus tij ntawd tham hais tias, Nag hmo wb pom muaj ib tug dab noj neeg, mas tus ntawd mas zoo nkaus li yog ib tug hauj sam, ntshe yuav tsum yog tus yawg laus uas nim no caum peb tuaj ntawd lauj. Tiam sis tus ua tij los kuj tsis poob siab dab tsi. Yog li no, yawg hauj sam uas mob mob plab ntawd zoo nkaus ib nyuag zoo zog lawm. Lawv thiaj li tau so hmo ntawd ib hmos tso, xyuas seb kaj ntug tag kis seb yuav ua li cas. Ces nyob rau hmo ntawd ob tug hluas ntawm no thiaj li ua tib zoo tso, mus xyuas seb tus yawm txiv laus laus uas caum lawv tuaj no seb puas yog dab. Nkawd ob tug ntawd thiaj li lawv tus yawm txiv laus no qab. Tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag xwb ces tus yawm txiv laus no txawm tawm mus lawm. Yog li no, nkawd ob tug me hluas no thiaj li caum tus yawm txiv laus laus no qab mus. Tiam sis yeem caum los nkawd yeem caum tsis tau, tus yawm txiv laus ntawd yim mus deb lawm. Nkawd mus ib pliag xwb ces nkawd caum tsis tau ces tus yawm txiv ntawd mus ploj lauj. Thaum no ob tug hluas no nrhiav qhov twg los tsis tau, ab, dua twg lawm, nrhiav tsis pom nrhiav tsis tau. Thaum nkawd caum tsis tau li ntawd nkawd thiaj li tau thim rov qab los mus. Ob tug thim rov qab los mus ua cas tib pliag ntshis ntawd xwb, nkawd hnov zoo nkaus li rov qab cua cua pob txha thiab nqus ntshav los yog ua dab tsi li ntawd tuaj. Ob tug ntawd ib leeg nqa ib lub teeb tsom, thiaj li mam muab lub teeb tsom ua tib zoo tsom seb qhov uas cua pob txha nkij nkij nkuaj nkuaj thiab nim no zoo nkaus li nqus ntshav ntawd ne yog dab tsi tiag. Thaum ob tug muab teeb tsom tsom pom dheev ntawd ces nkawd mam ntshai tsis ntshai thiab poob plig tas lauj. Ua cas tsis yog leej twg lauj, qhov uas ob tug pom ntawd ces txawm yog tus ua tij uas yog tus hauj sam uas lawv peb tug ntawd tuaj ua ke ntawd, yog tus ua tij ntawd yog ib tug dab noj neeg ntag. Tej me tes tej me taw tej ntawd mas ntshav liab pes vog ho, kaus hniav mas ntshav liab pes vog, ua nkig nyeg rau nkawd xwb mas. Ob tug ntshai tsis ntshai lauj, ces tab tom yuav los muab nkawd tom tam sim ntawd no ces tus yawm txiv hauj sam uas laus laus uas tuaj mus caum lawv peb tug no, tus yawm txiv hauj sam laus laus ntawd thiaj ya ntxiag los siv kiag nws tes khawv koob tuav nkaus tus yawm hauj sam no taub hau ces ua rau tus yawg hauj sam ntawm no thiaj li cov txuj ci thiaj li ploj ntais tam sim ntawd lauj. Ces yawg siv yawg tes txuj ci ntawm no rau tus yawm hauj sam hluas no ua rau tus yawm hauj sam hluas no tus dab uas nkag rau hauv nws lub cev ntawd tuag kiag lawm. Thaum no nws thiaj li vau nrov poog mus rau hauv. Ub, tseem tsis tau tuag, tseem ciaj ciaj tseem ua tau pa, tiam sis mas yawg qw nrov nrov hais tias, Kuv yuav haus ntshav, kuv yuav noj ntshav, muab ntshav rau kuv noj tam sim no ntag. Txawm hais li ntawd tuaj ces, ub, saib zoj ntshe tsis tau lauj, tus yawm hauj sam laus ntawm no thiaj los mus txheev kiag ib co khawv koob ntxiv, ntaus kiag nws cov khawv koob rau saum yawg no taub hau mas, yawg no lub ntsej muag mas lwj li lwj ho, thiab lub me ntsej muag dub nciab xwb ces nws txawm cev loo nws ob txhais tes los yuav los muab tus yawm hauj sam laus no nyem caj dab no. Tiam sis mas thaum nws cev loo tes los xwb ces nws txoj sia tu nrho lawm, vim yawm hauj sam laus no muaj cov txuj ci zoo heev, ces nws thiaj li muab nws cov txuj ci tua tuaj ua rau tus yawg hauj sam no thiaj li tau tag sim neej. Ces ob tug hluas uas lawv peb leeg tuaj ntawd mas ob tug hluas ntawd mas ntshai tsis ntshai lauj, vim ob tug ntawd yeej tsis paub hais tias tus ua tij uas lawv peb leeg tuaj ntawd ne yuav ua dab li no. Ces qhov tseeb tiag mas yog tus yawm laus hauj sam uas lawv peb tug tuaj ua ke no tus laus no, nws yog ib tug hauj sam lawm, tiam sis mas nws ho xav kawm cov txuj ci uas ua dab tua neeg ntawd. Nws tau mus ntsib ib tug xib hwb, ces yog li ntawd nws thiaj li kawm txog cov txuj ci no. Thaum kawm tau cov txuj ci no lawm, ces nws tsis txawj teev tes txuj ci no, thiaj li ua rau tes txuj ci no rov qab los nkag tua nws tus kheej, nws thiaj li ciaj dab. Ces yuav tsum tau haus ntshav xwb mas thiaj li teev tau nws lub cev ntaj ntsug. Dhau ntawd lawm txoj kev uas lawv yuav tuaj mus rau tod mas yog yuav tuaj mus muab pov haum, vim hais tias nws yog ib tug neeg uas nyiam txog sab no thiab nyiam txog seem no heev li. Nws thiaj li tau coj ob tug hluas thiab cia lawv peb leeg ua luag lawv tuaj. Tiam sis txoj hmoov tsis zoo uas ho tau tuaj mus ntsib tus yawm hauj sam laus laus no. Tus yawm hauj sam laus laus no mas yog ib tug neeg muaj txuj heev, nws ib txwm nyiam mus nyob rau tom hav zoov xwb. Tsis tas li ntawd los nws tes txuj ci mas siab heev. Ces yog li ntawd txoj kev uas yuav mus rau qhov ub yuav mus rau qhov no mas nws mus ib pliag xwb los zoo nkaus li twb hla ib lub roob lawm, mus ib pliag xwb zoo nkaus twb hla ib lub hav lawm ces nws siv txuj ci ntawd mus thiab xwb. Ces yog li ntawd tus hauj sam no paub hais tias yawg no yog ib tug dab. Thaum no tus yawm hauj sam no thiaj txhob txwm tuaj mus ntsib lawv peb leeg no, vim hais tias yog tsis tuaj li no tsam ib ntsis tus yawm hauj sam no coj ob tug hluas coj mus tua pov tseg rau tom lub pob tsuas uas muaj cov pov haum nyob rau tod lawm. Ces yog li ntawd txog thaum kawg yawg no thiaj li tau tag sim neej, yeej vim yog muaj tus yawm hauj sam laus nyob rau tom hav zoov tod tau los muab cov txuj ci no rhuav tshem. Ces daim movie clip video 3D no thiaj li muab coj los spoil xaus tso tseg li no. Nws leej twg ho nyiam no los ho tsa tau teg like rau thiab. Lwm hnub lwm zaus ho mam li rov sib ntsib dua rau lwm daim clip video movie. Es nyob zoo rau txhua leej txhua tus.